Shirongza kapi kasang 13, nao chizai tharkachikat. Prohona Mosesli hānga, pharākhare saikora ili tharchikatlu, mi nilala, shakei nilala, awokwui eina shokkhare chi iwui sāra. Khawok makazanga phanit. Kala Mosesna mibingli hānga, aja zimiksho hi phaningunglu, Egyptli narkahaiwui eina Proho pāngwui pangshap china nathumli apam hiwui eina thanshokmihaira. Khawok kazang mashaipaimara. Abib kachāngwui aja zimiksho nathumna zatphokki kajina. Kala Prohona navāngarāli mira da ngashitkahai Canaannaobing, Hivnaobing, Hitnaobing, Amornaobing, kala Jebusnaobingwui ngalei, seina eina khuira khalong ngaleili thankazang chitharan, otsak hi kachāng hiwui alungli mayonchingki kajina. Shini thang khawok makazang khamui shaira. Kala kashine thang Prohowui zatkhan sāki kajina. Khawok makazang shini thang shaira. Khawok kazang khamui nathumwui ngachaili matheipaimara. Khawok kazang nathum khalei pam kachida matheipaimara. Chithang nana nanaongarāli hāngra, kaje ina Egyptwui eina kashok chitharan, Prohona ili khi sāmikhala kajiwui vangna. Kala hi machutkhui khavai nathumwui pāngli kala phaningung khavai nathumwui khavaili leichingra. Chithāda sāda Prohowui tamkachithei nathumwui morchaili leikhavaina. Kaje Prohona pāngthei kharei eina nali Egyptwui eina khuishokmi. Chiwui vang eina kum kachida hi atam chāda nathumwui shiyan sāda mayonching phalungra. Nao chizai, Prohona nathumli kala navāngarāli ngashitkahai Canaan ngaleili nathumli thanzangda chi nathumli mikahai tharan, awokwui eina shokkhare chi Prohowui vang phaishokmi phalungra. Nathumwui avānao pharākhare chi Prohowui sāra. Kathā anao pharākhare chi nathumna yaonao akha eina ngatangkhuira. Kalikha nathumna chi mangatangkhuiakha, akahung sātekhaolu. Nathumwui ngachaili pharākhare nao chizai mayara chi nathumna ngatangkhuira. Kala naoda rāki kaji atamli nanaongarāna hi khiwui kakhalat khala da ngahānakha nathumna ngahānkara. Pāngwui pangshap eina Prohona ithumli Egypt raopamwui eina thanshokmi. Kaje Pharaohna ngakaishilāk eina ithumli mathui khangasakwui vang, Prohona Egypt ngaleili pharākhare naomayara mikumowui pharākhare eina thuida sāyurbingwui pharākhare eina tangda sāthatser haowa. Chiwui vang awokwui eina shokkhare mayarnao katonga Proholi kachikatna, kha iwui ara azawui nao chizai saikora ina ngatangkhui da hāngra. Hina nawui pāngli kala nakhavaili khutam sāda chiya pāngwui pangshap eina Prohona ithumli Egyptwui eina khuishokmi kaji theikhui khavaina. Mei eina muiyawui pakra. Pharaohna mibingli chihokahai tharan, shongfa naimeilala Varena athumli Philistine ngaleivak mathanvāmana. Kaje Varena phaninga, kalikha mibingna rai khangarar theilaga athumwui ning ngacheihaida Egypt vak hanungluihaipai. Kha Varena athumli Red Sea vak lamhāngli khuilaga thanzata. Kala Israelnaobingna rai sāri peiphungda Egyptwui eina shoka. Mosesna Josephwui arakui khuiphunga kaje Varena nathumli rāhokhuira chitharan iwui arakui hiwui eina khuiungki kajina da saklāk eina hānghaisai. Kala athumna Succothwui eina zatlaga lamhāngwui ayar Ethamli ramra vāsāpama. Ngashunshongla ngayāshongla zatpai khavai Prohona athumwui mangāli muiyawui pakra eina rizatmi. Kala ngayāshong mik theipai khavai meiwui pakra eina athumwui shongza thanmi. Ngashun muiyawui pakra, ngayā meiwui pakra, mibingwui eina mapakthuilākmana. Shongza kapi kasang 14. Red Sea kakān. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, Israelnaobingli latungda Pi Hahirothwui mangāli Migdol eina ngayiwui ngachai Baal Zephon mangāli ngasām khavai hānglu. Nathumna chili kāroda ngayipheili ungngasāmra. Kaje Pharaohna Israelnaobingwui pongli, lamhāngli apong maphākhuimada Israelnaobing mazatdalei da hāngra. Kala ina Pharaohwui wuklung mararmihaida athumli kharom vāluira. Kala Pharaohli kala awui mibingli iwui tekhamatei theingasakra. Kala Egyptnaobingna I Prohona kachi theikhuira. Kala athumna chithāda sāi. Mibing yāmhaira kachi kashā eina Egyptwui awunga Pharaohla awui raobingla ning ngacheida hānga, ithumli otram khangathawui eina Israelnaobingli chihokahai hi ithumna khi kasā khala? Chieina ana sikuigari khangarān sālaga raimi thānthuwa. Kala sikuigari 600 kapangkhuida, kala Egyptli khalei sikuigari eina chiwui otvabingli ngasoda vāhaowa. Kala Varena Egyptwui awunga Pharaohwui wuklung mararmihaida Israelnaobingna pinglāk eina zatkahai chiwui thi kharom vāi. Pharaohwui sikuibing, sikuigari, sikui katongabing raimi zangda kharom vāi. Kala Baal Zephon mangāli khalei Pi Hahiroth ngayipheili angaphankhui haowa. Pharaohna akhanganai tharan Israelnaobingna ngashan ungda Egyptnaobing rākhara chi thei. Kala athum ngachilāk haowa. Kala Israelnaobingna Proholi ngakaowa. Kala athumna Mosesli hānga, Egyptli chikhur maleithuda lamhāngli thikhavai nana ithumli thānkashokla? Nana ithumli Egyptwui eina thānkashok hi khiwui kakhalat khala? Egyptli leilakha ithumna nali, chi mathālu, ithum Egyptli rao sāthura da kahāng chi hi maningmala? Kachiwui vang khala kaje lamhāngli thiki kachiwui vanga Egyptnaobingli otram ngathakhamina phāmeiki kachina. Kha Mosesna mibingli hānga, mangacheealu, nganingshinglu, laga aja Prohona nathumli kanmiki kachi chi yanglu. Kaje aja nathumna kathei Egyptnaobing hi nathum matheiluilākmara. Prohona nathumwui vang ngararmira, nathum kasāikha pammalu. Prohona Mosesli hānga, khisāda nathumna ili ngakao khala? Israelnaobingli mangāshong zatvāngasaklu. Kha nawui khamshui khāngkāda ngayi tungli kating vālaga ngayi chi ngayarkhai haolu. Chieina Israelnaobingna ngayi lungli ngalei kathengli zatvāpaira. Kala ina Egyptnaobingwui wuklung mararmihaida athumna shurzangra. Chitharan Pharaoh kala awui raimi katonga, awui sikuigari kala sikui katongbing saikorawui tungli iwui tekhamatei chitheira. Ina Pharaohwui eina awui sikuigaribing kala sikuigari kathaobingwui tungli tekhamatei chitheikahai tharan, Egyptnaobingna Proho chi ina kachi theikhuira. Chiwui thili Varewui kazingrao Israelnao raimibingwui mangāli kazatta, china athumwui khanukshong unghaowa. Kala muiyāwui pakra china kasei ungda athumwui khanukli ungnganing haowa. China Egyptnaobingwui raimi eina Israelnaobingwui raimi ngachaili nganing haoda, lakashong muiyāna tangmang haowa. Lakashong horngasakta ngayā pongda akhashila akhashili mavāngarokmana. Chieina Mosesna ngayivak apāng kating vāi. Kala ngayā pongda Prohona kapanga zingshoshongwui masi phanngasaka. Kala tara chi lanmihaida ngayi thengngasaka. Kala tara chi ngayarkhaimi haowa. Tara china athumwui wuishong yāshong phaklang thāda sāmi, kala Israelwui mibingna ngayilungwui katheng chili zatvai. Egyptnaobing, Pharaohwui sikuibing, sikuigaribing, kala katongabing saikora athumli samudra lungli kharom zanga. Ngathor kazing kathang eina muiyāwui kala meiwui pakra eina Prohona Egypt katongali yangtai, kala Egypt raimi katongali pungapa ngasaka. Sikuigari phei ngaphumda ritna haida mazat thukthuwa. Chieina Egyptnaobingna hānga, Israelnaobingwui eina yāmusa, kaje Prohona athumwui vang Egyptnaobingli ngararmida lei. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, Egyptnaobing athumwui sikuigari katongabing chiwui tungli tara latung khavai ngayili napāng katingvālu. Chieina Mosesna ngayi tungli apāng katingvai, kala kazing kathang eina tara chi khangachāwui thāda longung haowa. Kala Egyptnaobingna chili yāmsangda Prohona ngayilungli ngaphumthat ngasakser haowa. Tara hanungda sikuigarila sikui katongmila Pharaohwui shipai ngayilungli shurkazanga katonga ngaphum haowa. Akha eina tangda mashokmana. Kha Israelnaobingwui vang tarana wuishong yāshong phaklang sāmida ngayilungli katheng eina zata. Chithāda sāda chithang Egyptnaobingwui pāng eina Prohona Israelnaobingli kanmi. Kala Israelnaobingna ngayi pheili Egyptnaobing kathi chi thei. Egyptnaobingwui tungli Prohona hakkhamahā ot kasā chi Israelnaobingna theilaga Proholi ngachee. Kala Proho eina awui rao Mosesli shitsanga.